بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف والشارح رحمهم الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. برهان الوحدانية بخصوصه لكونه عماد الموحدين. Ма хаза Ӏунван ду хӀара, да? ТӀаккха вахьданият къаьсттина цуьнан бурхӀан дуьйцуш меттиг ю хӀара, тӀаккха لكونه عماد الموحدين, Дела цхьаъ вечеран тӀетовжийла ю-кх и, богӀам бу-кх иза, Дела цхьаъ вар, единственность Аллаха سبحانه وتعالى. وأما برهان وجود الوحدانية له تعالى. АллахӀ Дела цхьаъ хилар важиб хилар. АллахӀ цхьаъ хилар важиб ду аьлла-кх вай. Цуьнан далил хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан бурхӀан хӀун ду? فلأنه لو لم يكن واحدا. И ша цхьаъ ца хиллехьара, لزم أن لا يوجد شيء من العالم. И АллахӀ Дела цхьаъ ца хиллехьара, Ӏаламах цхьа а хӀума хила дезаш дацара. Ӏалам вайн гуш ма дуй долуш. Значит, АллахӀ ша цхьаъ волуш и хилар билгало ю хьуна. ТӀаккха хӀунда لزم бохуш дерг цуьнан Ӏиллат ду хӀара. لزم أن لا يكون، لزم أن لا يوجد شيء من العالم. Ӏаламах цхьа а хӀума хила дезаш дацара, хӀунда аьлча للزوم عجزه حينئذ. ТӀаккха, أي حينئذ لم يكن واحدا. Ша цхьаъ ца хилча, цуьнца кхин цхьаберш хилча, тӀаккха Ӏаламах хӀумма хир дацара, и гӀорасиза хилар важиб хир дара тӀаккха. لكن عدم وجود شيء من العالم باطل بالمشاهدة. Делахь Ӏаламах цхьа а хӀума дац бохуш дерг и доьхна къамел ма дуй, بالمشاهدة, вайна хьагуш ду-кх и доьхна хилар, Ӏалам дош ма ду вайна ма хаъара. فبطل, дуьйхи хьуна, бух боцуш харц хили хьуна, ما أدى إليه, цо шен кхачош долу хӀума, и хӀун дара аьлча, وهو عدم كونه واحدا. Ӏаламах цхьа а хӀума ца хилар доьхна ду, тӀаккха цо шен кхачош хила дош долу хӀума, хӀун дара аьлча, АллахӀ цхьаъ ца хилар дара, и доьхна хилар ду, АллахӀ цхьаъ ца хилар батӀил ду, и цхьаъ волун дела. وهو المطلوب, вай лохуш дерг и ду. ХӀун ду вай лохуш дерг? И АллахӀ Дела цхьаъ хилар. وإنما لزم من عدم كونه واحدا. ТӀаккха и АллахӀ Дела цхьаъ ца хилча, важиб хуьлуш дерг, лазим хуьлуш дерг, цунна хьа ца къаьсташ дерг хӀун ду? АллахӀ Дела цхьаъ вац, тӀаккха цуьнан хоттаделла долуш долу маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дела цхьаъ ца хилча, цуьнца кхин накъостий хилча, кхин делий хилча, хӀун дара хила дезаш дерг? عدم وجود شيء من العالم, Ӏаламах цхьа а хӀума ца хилар. АллахӀ Дела цхьаъ вац, تعدد الآلهة ду, тӀаккха Ӏаламах, тӀаккха цхьа а хӀума ца хилар, и лазим хӀунда ду аьлча, لأننا لو فرضنا إلهين في الوجود. ХӀинца вужудехь, хиларехь, шиъ Дела ву аьлла вай лерича, боху цо, فإما أن يتفقا, я цаьршинна барт хир бара цхьана хӀуманна тӀехь, وإما أن يختلفا, я цаьршинна барт хир бацара цхьана хӀуманна тӀехь. ХӀинца хӀара برهان التوارد والتمانع олуш долу хӀума ши хӀума ду. ТӀаккха من البراهين العقلية, АллахӀ Дела цхьаъ хиларна тӀерисс долчу Ӏакълий дош долчу адиллаташех. Таваруд шиъ, тӀаккха иттифакъ хьолехь долчунах таваруд олу, ихтилаф хьолехь тамануӀ олу. ХӀинца кхо вайна, тӀаккха бурхӀан ат-таваруд кхаа суртехь кхо вайна цхьа вахьдуьллур ду. Первыйниг, فإن اتفقا, оцу шина делан, масала, вай леррина волуш волчу шолгӀа дела, оцу шина делан барт хилча, على إيجاد ممكن, хила тарлуш долуш долу хӀума кхолларехь, и хӀума кхоллур ду вайшимма, давай цхьаьна, тӀаккха барт хили цаьршинна. كحيوان боху, масала, мумкин долчун масал ду кхо далийна, хьайаван, дийна йолуш йолу хӀума. ТӀаккха Дийна йоцург кхега ма юй, тӀаккха мумкинатех Дала мел кхоьллина йолуш чохь одушевлённый йолуш, одушевлённый йоцуш. فلا جائز, мегаш дац хьуна, хила тарлуш дац хьуна, أن يوجداه معا, одновременно цхьаьна цаьршимма и кхоллар. لأنه يلزم عليه, тӀаккха лазим хӀун ду хуьлуш дерг? Цаьршимма и цхьаьна и шиъ барт хилла, мумкин долуш долу хӀума, цаьршимма кхуллуш хилчи, اجتماع مؤثرين على أثر واحد. Асар хӀун ю? Мумкин долуш долу, масала, كحيوان аьлча, и цхьа асар ю. ТӀаккха مؤثرين, цхьаъ муассир Дела ву, шолгӀаниг муассира, яъни халикъ ву иза. Муассир бохург кхузахь лууш дерг халикъ ду. Как правило ю, اجتماع مؤثرين على أثر واحد محال аьлла. Иза къаӀида Ӏакълия ю иза. Как рациональный довод лоруш ю иза, тӀаккха хӀара шен къувва мустакъилла а болуш халикъ ву, тӀаккха цо и кхуллуш хилчи, цо и кхоллар царна кхачаме а долуш, цо хьакхоллуш ю иза. ТӀаккха одновременно то же самое и санна болуш болу къувват, тӀаккха цхьана асар тӀехь ши муассир гулъялар невозможно ду аьлла. ТӀаккха وهو محال боху, абсурд, невозможно, хила йиш йоцуш хӀума ду иза боху, عقلا. ولا جائز, мегаш дац хьуна, хила тарлуш дац хьуна, أن يوجداه مرتبا. Шиммо тартибехь цхьамма дӀаваьлча, вукхо а кхуллуш. ХӀокхо кхоьллина, юха тӀаккха вукхо кхоьллина. بأن يوجده أحدهما, цхьана дело кхоьллина иза, ثم يوجده الآخر, юха вукху дело кхуллу иза тӀаккха. Иза а хила йиш йолуш хӀума дац. ХӀунда? И иштта вай ду аьлла, вай цунах тешчи, لأنه يلزم عليه, оцу къовлан тӀедогӀуш дерг хӀун ду? ДӀакъаста йиш йоцуш лазим дерг хӀун ду? تحصيل الحاصل ду-кх. Хилларг юха хилийтар. Хилла долуш долу хӀума кхоьллина, всё, хӀинца ахь и кхоллахь аьлча, хӀун олу цуьнах? Кхоьллина волуш волу стаг юханехь и кхоллар, яъни, мухьал ду-кх иза, Ӏакълан хила йиш йолуш хӀума дац иза. КхоалгӀаниг, ولا جائز أن يوجد أحدهما البعض, цхьаволу кхоалгӀаниг муха ду вай? Цхьана дело, масала, ах адам хуьлу, примерно. والآخر البعض. Вукхо важа ах хуьлу-кх, тӀаккха иштта лерира-кх вай, масала. Дуьххьарлера хӀун дара вай? Или шиммо одновременно цхьаъ кхуллуш ву, шолгӀаниг по порядку кхуллуш ву, тӀаккха хӀара ах-ах, веккъа кхаьршимма юккъахь. Иштта а хила йиш йолуш дац иза. ХӀунда? للزوم عجزهما حينئذ. Оцу хьолехь и шиъ гӀорасиз хилар лазим хуьлуш ду. ХӀунда? لكونه, и долун дела, لما تعلقت قدرة أحدهما, цаьршинна къудрат буй, цаьршинна цхьанна къудрат ницкъ хӀоттабелчи, بالبعض. Масала, Дела, цхьана Дела къудрат ницкъ занятый бу ах дакъа адамийн кхолларца. ТӀаккха سد على الآخر طريق تعلق قدرته به. Именно и половина барий цо хьалаьцна хила болуш болу. Вукху Деле ницкъ оцу половина хӀоттабалуьйтуш бац цо. Ла гӀорасиз ца хуьлий? Цхьа Дела хӀара ах кхуллуш ву, хӀара занят ву, масала, машгӀул ву и кхолларца, ах дакъа кхуллуш ву и. ТӀаккха шолгӀа Дела вац. ТӀаккха кхул хьалхарниг занятый хилча хӀара очередехь ву примерно. Всё. Цо тӀаккха вухатоьхна ву-кх и, оцу ша хьалхарчу Дело кхоьллина болуш болу половина буй, и цунна, цуьнан къудрат юхатоьхна-кх цо цуьнах. Стоп! ХӀара хьан зона яц, примерно хӀара ах дакъа, хӀара сан дакъа ду. ТӀаккха хьо кху юкъе ма гӀерта аьлча санна хуьлу-кх и, тӀаккха дуй, тӀаккха гӀорасиз хуьлу-кх и. ХӀокхо кхоьллина долуш долу ах дакъа вукхунна кхолла йиш яц-кх. ГӀийла ца хуьлий тӀаккха? فلا يقدر على مخالفته. Дуьхьал йина ца кхочу цуьнан тӀаккха. وهذا عجز, хӀара гӀорасизалла ю, مناف, ша дуьхьало еш долуш, لعموم تعلق قدرة الإله, АллахӀ Дела къудрат, цуьнан таӀаллукъ, цуьнан дӀакхочуш болу меттиг Ӏам, мумкин долчу хӀуманна, массо а мумкин долуш долчу хӀуманна дӀакхача безаш бу иза. Адам, масала, мумкинатех ду, цуьнан полностью, 100%, тӀаккха коьртера когаш кхаччалца и кхолла ницкъ кхочуш хила везаш ву Дела. وإن اختلفا, хӀара уже برهان التمانع догӀу вай. وإن اختلفا, башхо хили, дов дели цаьршинна, масала, барт ца хили цаьршинна. بأن أراد أحدهما إيجاد ممكن, цхьанна, масала, адам кхолла, والآخر استمرار عدمه. ХӀан-хӀа, вукхунна и ца хилар дита лаьа-кх, и ца кхуллуш витар. فلا جائز, мегаш дац хьуна тӀаккха, أن ينفذ مرادهما معا, цаьршинна лаам цхьатерра цхьана хьолехь, цхьана заман чохь чекхбала йиш яц, хӀунда аьлча اجتماع النقيضين ма хуьлу цигахь. Хилар ца, вуджуд, Ӏадам одновременно цхьаьна хила йиш йолуш дуй? Дац. Ме ош просто хьекъал долчу стаганна, тӀаккха ойла а йина, дӀалаца кхуьнца болх бан, Ӏамал ян чӀогӀа адиллаташ ду хӀорш. Каждый хӀара верси, хӀара верси, важа верси, кхин йоьалгӀаниг, кхин пхоьалгӀаниг хила йиш йоцуш, шайн хьекъалца вахьалуш ю цара уьш. لأنه يلزم عليه اجتماع ضدين ومحال. Дуьхь-дуьхьал хила долуш долу ши маьӀна одновременно цхьаьна гулдаларе озаво цо, цуьнга кхачаво цо. Масала, цхьана делан ца хилла, вукху делан хилла. Шинне лаам чекхбелира тӀаккха. Бала йиш юй шинне лаам? Бала йиш яц. Чекхбелира тӀаккха бохург ду вай, ларарна олуш ду-кх вай, бала йиш йоцун дела. Дика ду цхьамма боху тӀаккха, давай, шиъ дела а ву, дӀа чекхдели цаьршинна, шинне лаам чекхбели аьлла, чу гӀулла тӀаккха. اجتماع النقيضين، اجتماع الضدين хуьлу-кх, дуьхь-дуьхьал долуш долу, ши ма противоположный существование, волуш, воцуш муха одно и то же время хила йиш яц. ولا جائز, хӀара шолгӀа агӀо ю тамануӀах. ТӀаккха أن ينفذ مراد أحدهما دون الآخر. Цхьана лаам чекхбаьлла, вукхун лаам чекх ца бохуш хилар, и хьал а ца мега вайн. ТӀаккха вай ала ма тарло, хӀунда ца мега иза, ма чӀогӀа вега дела а хилла, важа дела а воцуш дӀачекхдала ца меги? АхӀа, хӀара илахӀу, хӀара илахӀу. И шиъ цхьатерра ма ву, хӀокхунна сеццаг вукхунна саца дезаш ду. ХӀара гӀорасиз, цхьаъ гӀорасиз хилий, важа гӀорасиз хила везаш ву. ولا جائز أن ينفذ مراد أحدهما دون الآخر. ХӀунда? للزوم عجز من لم ينفذ مراده. Шен лаам чекх ца баьлларг вуй, и гӀорасиз хилар чӀагӀлуш ду цигахь. وعجزه, и гӀорасиз хилар, يؤدي إلى عجز الآخر. Важа вуй, типа, ницкъ кхаьчнарг вари, иза гӀорасиз хиларе озош ду. ХӀунда? لأن ما ثبت لأحد المثلين, мисл хӀун ду, 100% цхьатерра ду мисл. ليس كمثله شيء, стопроцентно цунах тера цхьа а хӀума дан а дац бохург ду иза. Из 100% 1% бохург ду иза. Из 100% 1% цунах тера долуш хӀума дац бохург ду. ТӀаккха, لأن ما ثبت لأحد المثلين, тӀаккха вовшен таро еш волчу шиннах цхьаьна сеццарг, يثبت للآخر, вукхунна соц боху. ХӀокху далило дохош ду иза, тӀаккха чӀогӀа верг лаам чекхбаьлла, и дела хила ца мега, важа гӀорасиз волу дела цуьнан гӀорасиз хилар билгал ма даьллий аьлча. ХӀан-хӀа. لأن ما ثبت لأحد المثلين يثبت للآخر боху. وإذا ثبت ذلك, итт вай дийцинарг сецчи, في ممكن واحد, Ӏаламехь долуш долчу цхьана мумкин, хила тарлуш долуш долчу хӀуманна хьокъехь, цхьана хӀуманна хьокъехь и сецча, لزم في سائر الممكنات, кхидӀа долуш долчу мумкинаташкахь, кхидӀа мел долуш долчу Ӏаламийн декъаш юкъахь и саца дезаш ду хьуна боху. ХӀунда? لعدم الفرق, фаркъ ма яц. ХӀара мумкин ду, важа мумкин ду. ما ثبت لأحد المثلين يثبت للآخر, вай правила Ӏакълий йолуш вахьилина. فيلزم أن لا يوجد شيء من العالم. ТӀаккха Ӏаламах, тӀаккха цхьа а хӀума хилар, цхьа а хӀума, فيلزم, лазим хуьлу, أن لا يوجد شيء من العالم, Ӏаламех цхьа а хӀума ца хилар. والمشاهدة تكذبه. Вайн бӀаьргашца гаро харцдеш ду и хӀума тӀаккха. وحينئذ, вайна бӀаьргашца и гуш, и харцдеш хилчи, Ӏаламах хӀума ца хилар харц хилчи, يجب أن لا يكون في الوجود إلا إله واحد, Ӏаламехь цхьаъ бен хиларехь Дела ца хилар важиб ду хьуна, وهو الله جل جلاله. وكما يجري ما تقدم, хӀинца вай дийцина долуш долу иза Иза على فرض وجود إلهين, ши Дела ву аьлла. Ши Дела ву аьлла вай лара а лерина, и вай дийцина дош долу, и дерриге шина хьокъехь и леларе тера, يجري أيضا على فرض وجود أكثر منهما, шинна сов кхоъ, виъ, пхиъ аьлла иӀтикъад деш буй, царна дуьхьал а тохуьйтуш йолуш хӀума ду иза. كزعم النصارى, тӀаккха насара, церан тӀаккха тешар, цара кхайкхош долу хӀума дуй, في تثليث الألوهية, кхаа декъе Дела векъар. ТӀаккха الأب والابن والروح القدس. ТӀаккха Сын, Отец, Святой Дух бохуш долу хӀума дуй, цара кхаа декъе декъна долу иза, оцу хьокъехь догӀуш ду шуна и, вай далийна дош долу адиллаташ дуй. Не обязательно, примерно, ши Дела а лаьрра, тӀаккха царна дуьхьал тоха дезаш ду и адиллаташ. Кхо Дела, виъ Дела, пхи Дела бу бохуш, иӀтикъад деш болу нахана дуьхьал даккха йиш йолуш, церан хьокъехь соцуш хӀума ду иза. وقد برهنت آية الأنبياء, Анбия чохь деана хилла дош долчу аято билггал къегина бурхӀан, далил далош вахьдиллина, довод ялийна, على تحقيق وحدانية الله عز وجل, АллахӀ, тӀаккха Дела цхьаъ хилар бакъдеш, и чӀагӀдеш. بأبدع سبيل, тӀех говза болчу некъаца, وأقطع دليل, чӀогӀа шеко йоцу шегахь бакъдош долчу далилаца, وأبلغ تنزيل, Дала доссийна дош долчу, тӀаккха лууш дерриг а кхоччуш хьааларехь, тӀаккха балагӀат чӀогӀа шегахь долуш, وهي قول الله جلت حكمته, шен хьикмат сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан дош ду иза, وتمت كلمته, шен дош кхочуш хила волуш волчу АллахӀ Делан дош ду иза. بسم الله الرحمن الرحيم. لو كان فيهما, стигалахь а, латтахь а, آلهة, хиллехьара деланаш, إلا الله, АллахӀ воцург, لفسدتا, доьхна дӀадер дара хьуна боху. ХӀокху аят чуьра хьадаьхьна ду вай Ӏелам наха, вай далийна дош долу адиллаташ дуй. ХӀинца Дала хӀун боху? Цхьаъ воцург кхин деланаш хиллехьара, Ӏаламах цхьа а хӀума хир дацара-кх боху. Ӏаламах хӀума хилар сецна даьлла ду, значит, тӀаккха АллахӀ Дела цхьаъ хилар билгало ю хьуна иза боху. فسبحان رب العرش، فسبحان رب العرش, цӀена ву иза шеца там боцчух. Хьанах цӀена ву иза, кхузахь мунасиб дош долу тасбихь маьӀна хӀун ду? عن تعدد الآلهة. Шеца кхин Дела хиларах цӀена ву иза. Как правило, тафсирехь правило шуна Ӏелам наха говза мунасиб дош долу такъдир тасбихь дечу меттехь. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا бохуш долу Исраъ дӀадоло-кх вай. ХӀинца цигахь, хӀинца шеца там боцчух цӀена ву аьлла, как такъдир Ӏам ду иза. Общий, муьлххачу тасбихьанна мегар долуш. Ва амма говзах дош долу, мунасиб дош долу ларар цигахь муьлханиг ду хьуна аьлчи, эццехь Дала хьабохуш хила дош долчу аятийн маьӀна, Шен лай Маккара буьйсина Байтул-Мукъаддасе хьавалийна волуш волу АллахӀ Дела цӀена ву, хьанах цӀена ву? Дера ву Маккара Байтул-Мукъаддасе шен лай хьавало ницкъ ца кхачарах цӀена ву боху. Ӏаджз, гӀорасиз. Цуьнах цӀена ву иза боху. Кхузахь سبحان رب العرش, Ӏарш хӀунда хьахдина? أعظم المخلوقات. أعظم المخلوقات, Делан кхоллам юкъахь уггар доккха дош долу махлукъ иза долун дела, тӀаккха فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Цара шен хьокъехь куц хӀоттош долчунах Ӏарш да волчу, Ӏарш кхоьллина волуш волчу, Ӏарш да волчу, Ӏарш да бен вац иза. Ӏарш Делан Ӏаламах цхьа Ӏалам ма дуй. ТӀаккха и хӀунда хьахдина? Дера хьахдина, иза доккха махлукъ долун дела. ثم استوى على العرش. Цундела аьлла ду иза оцу меттехь. Делан истива, яъни, بمعنى يليق بجلاله على جميع مخلوقاته. И хьахдар бахьана хӀун ду? Дера أعظم المخلوقات، بمعنى أنه يدبر الأمر. АллахӀ мудаббир ву, тӀаккха Халикъ, Рабб ша хиларе терра. ومثلها, цунах тера ду хьуна آية قد أفلح المؤمنون, Суратул Муъминун чуьра аят, وهي قوله جل شأنا وصدق قرآنا, хаза Ӏибарат шу ду, тамйизат шу далош. وقوله جل شأنا, тӀаккха جل شأنه سبحانه وتعالى, фаӀилах хьовзийна, тамйиз ду кхара. Шен шаъне, шен балхехьара ша сийлахь хилла волуш волу, وصدق قرآنا, ша доссийна долчу Къуръанехь ша бакъ хилла волуш волу: ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. ما اتخذ الله من ولد, АллахӀ Дела доьзалхо вац цуьнан. Шен кӀант вина цхьа а ца лаьцна цо. وما كان معه من إله. Вукхеран Ӏакъидат дохадо цо, Делан кӀант ву бохучеран. ТӀаккха шеца цхьа а Дела а вацара цуьнца. إذن хиллехьара тӀаккха цуьнца цхьана кхин цхьа Дела. لذهب كل إله بما خلق ولعلا بعضهم على بعض. لذهب كل إله بما خلق. ХӀун дийр дара хӀора Дело, тӀаккха ша, Делан ша кхоьллина долуш долу хӀума дуй, и цунна, тӀаккха дола дан гӀоьрташ хӀара са ду бохуш, тӀаккха вовшенна куралла еш, зулам царна тӀехула вала гӀерташ, и болх бийр бара цара боху тӀаккха. سبحان الله عما يصفون. ТӀаккха иза, масала, муха ду аьлчи, шиъ цхьана меттехь паччахь хилча, цхьана махкахь, цхьана пачхьалкхехь шиъ король хилча, цаьршимма хӀун до? Ша-ша виса гӀерта, шен-шен мулк хьаерзо гӀерта, ша-ша хӀора и пачхьалкх шен куьйга кӀел яло гӀерта. ГӀертий? Вот. Иштта хир дара хьуна боху. АллахӀ Дела цхьаъ воцуш, кхин цуьнца цхьана кхин цхьаъ хиллехьара, иштта хьал хир дара хьуна боху. Къовсур дара цара, мулк къовсур яра цара тӀаккха. ТӀаккха валад, кӀант а, доьзалхо а, хӀусамнана а АллахӀ Дела хила йиш йолуш вац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ша хиларехь важибул вужуд волуш, ша хиларехь ша къадим волуш, тӀаккха ша хиларехь цхьаннех таро еш воцуш, цхьаннех тера а воцуш. Цуьнан хӀусамнана хиллехьара, махлукъатех тера хир вара иза хӀусамнана хиларехь. ТӀаккха вовшен царна юкъахь хуьлуш йолуш йолу унс, вовшен хьаджат, хьашто царах хиларехь. ТӀаккха доьзалхо хилчи, доьзалхо волчу дех тера хир вара иза. ТӀаккха доьзална хьашт волу да я, шен дега хьашт хила волуш волу доьзал я, тӀаккха Ӏаджз, массо а цатам болуш долу Делан хьокъехь хӀуманаш совцур дара тӀаккха. Уьш хила йиш йолуш дац. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. عالم الغيب والشهادة. Къайлах, гуччахь дерг хууш верг ву иза, فتعالى عما يشركون. وبالله التوفيق والسعادة. Тавфикъ АллахӀ Делаца ду, декъал хилар АллахӀ Делаца ду. Тавфикъ луш верг АллахӀ Дела ву, декъало луш верг АллахӀ Дела ву. نسأله الحسنى وزيادة. نسأله الحسنى وزيادة боху. Ялсамани, оцу ялсаман чохь кхин сов луш долуш долу ниӀмат и Делан гарда-кх. Мел хаза боху цо иза. إنه الجواد الكريم. ТӀаккха шен даларш чӀогӀа дукха а долуш, дукха луш волуш, комаьрша волуш волу АллахӀ Дела ву-кх иза. برهان صفات المعاني السبعة العقلية وللأواخر مزيد السمعية. ТӀаккха сифатул маӀани, церан барахӀинаш, церан адиллаташ. ТӀаккха ворхӀ ду иша, сифатул маӀани ворхӀ ду иша, церан Ӏакълий долуш долу далилаш. وللأواخر, тӀаккха цо кхо сифатул маӀаниха диъ хьахдийр ду. Церан адиллаташ, أصل فيها أدلة عقلية ду. Вукху дисина кхоъ, церан аслу, тӀаккха адилла самӀийя ду, аят далахь, хьадис далахь. И бохург ду иза: وللأواخر مزيد السمعية. Ӏакълий хилла ца Ӏаш, самӀий долуш долу адиллаташ ду. И вайна кху хьадуьйцуш хуур ду вайна. وأما برهان وجوب اتصافه تعالى, и АллахӀ Дела, тӀаккха къудрат, بالقدرة والإرادة والعلم والحياة. Диъ гой шуна кхо? Запомните раз и навсегда бохург ду шуна. Диъ сифат гой шуна? Къудрат, ирадат, Ӏилма, хьаят. И диъ сифат АллахӀ Дела шен долуш ву, уьш цуьнан хилар ваджиб ду аьлла, цуьнан вай далил, бурхӀан, فلأنه لو انتفى شيء منها, царах цхьаъ дӀадаьлча боху, хьовсал, حي, дийна вуй АллахӀ Дела, дийна воцург Дела хила йиш йолуш вуй? Вац. Ӏилма долуш вуй АллахӀ Дела, массо а хӀума хууш вуй иза? Массо а хӀума дийцарехь, массо а хӀуманах цхьа дерг ца хууш хилчи, жахӀлал ма юй цхьана хӀумангахь, Дела хила йиш йолуш вац, жахӀлал шегахь ерг. Ирадат. ТӀаккха лаам буй, лаам ца хилча, тӀаккха шена хууш долуш долу хӀума, масала, шен лаам царна кхолларехь, кхалхорехь, лаам ца оьшу. Лаам шен Ӏилманца, шена хууш долуш долчу хӀуманца шен лаам чекхбаккха къудрат ца оьшу? Оьший? Цхьа а далил ца деа-кх, لا من القرآن ولا من السنة الشريفة. Къудрат долуш ву Дела. И сифат, и диъ сифат ду аьлла, допустим, ала дашна элира-кх вай. Къуръан чохь аят дац вайна, суннатехь далил дац-кх вайна. بحكم العقل, Ӏакъло, хьекъало сацам беш ду-кх ваджиб хиларца, Дела ву бохуш верг, иза дийна хила а веза, иза массо а хӀума хууш хила а веза, иза лаам болуш хила а веза, иза массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хила а веза аьлла, بحكم العقل соцуш ду-кх, цундела далил чӀогӀа дерг хӀокху диъ сифатехь, тӀаккха самӀий дерг ду или Ӏакълий дерг ду аьлча, цундела Ӏакълий дерг ду аьлла. Оцу агӀор дуьстича. ХӀунда аьлча цхьа а далил ца деачий, хьекъало сацам бийр бара, и сифаташ Дела ву бохучунгахь хилар ваджиб ма ду аьлла. لو انتفى شيء منها, царах цхьаъ дӀадаьлча, عن ذاته تعالى, АллахӀ Делаца долчара, Делаца долчара и сифат, диъанах цхьаъ дӀадаьлча, масала, لما وجد شيء من الحوادث, махлукъатех цхьа а хӀума хир дацара боху. ХӀунда, لأن إيجاد كل حادث, хьадис долуш долу хӀума, хилла а доцуш, юха хилла долуш долу хӀума. И кхолларехь, и кхоллар متوقف, доьзна ду, зависит деш ду боху, على اتصاف محدثه, и кхуллуш верг вуй, цуьнгахь сифат хила деза, بهذه الصفات الأربع, хӀара диъ сифат хила деза цуьнгахь аьлла. Хьекъало беш хила болуш болу сацам бу иза. ХӀунда аьлча цхьа хӀума дуй кхуллуш? И кхуллуш верг дийна хила веза, цунна ша кхуллуш дерг хӀун ду хаа деза, цуьнан и кхолла лаам хила беза, шен лаам гучубаккха цуьнгахь къудрат, ницкъ хила а беза. Допустим, оцу диъанех цхьаъ дӀадоккху вай. Дийна хилар дӀадаьлча, дисна ша деш дӀа ма долу. Дийна ца хилча, я Ӏилма дац, я лаам бац, я къудрат дац. Дийна ву. Делахь Ӏилма дац, ша хӀун леладо ца хаьа, масала. Ӏилма-м ду, лаам бац цуьнгахь. Лаам ца хилчи, тӀаккха определить до ца веза ша кхуллуш волу хӀума, рост, хӀума, кхин-кхин. ТӀаккха ирадат белахь, лаам белахь, лаам лаьа хьуна, примерно, цхьа хӀума лаьа хьуна, лаьий, но ницкъ бац хьан. Лаам лаьа, делахь и хӀума чекхдаккха ницкъ бац тӀаккха. Хьавадисех цхьа а хӀума хир дацара. Делан махлукъатех, Делан кхолламаха, тӀаккха цхьа а хӀума хир дацара, оцу диъ сифатех. Цхьа сифат дӀадаьлчи. ЧӀогӀа дуй? Валлахь, дукха хьекъал долуш дагана. أما الحياة боху, أما الحياة, дийна хилар бохуш долу сифат, и дӀадаьлча боху, فلأنها شرط, فلأنها شرط, хӀокху شرط аьлла язйира, فلأنها شرط. Шу фатхьа дуй кхузахь? Фатхьа дуй шу цу тӀехь? شرط, шарт боху цхьа. فلأنها شرط في الاتصاف بالصفات الثلاث. Важа кхо сифат дуй, и хиларна как шарт ду иза. Масала, просто махлукъаташ юкъахь ойла йин оцу балхана. Дийна ца хилчи, важа сифаташ хила йиш йолуш ма дац цхьаннен кефара. قبلها شرط في الاتصاف بالصفات الثلاث قبلها. Оцу кхаа сифател тӀаккха хьалха и сифат хила дезаш ду-кх Дела цхьана заман чохь, тӀаккха хьаят сифат хила, юха иштта тӀедаьхкина бохург дац иза, من حيث التعقل, вай кхетийтархьама ду иза. العقل لا يتصور وجود شيء قادرا مريدا عالما إلا وهو حي. И бохург ду иза, شرط في الاتصاف بالصفات الثلاث قبلها. Ӏеламнаха олу, хӀара من حيث التعقل ду шуна хӀара олу, шарт дуй, من حيث التعقل, хьекъале сурт хӀоттайтар агӀонгахьара шарт ду иза. ليس شرطا في اتصاف الله سبحانه وتعالى بهذه الصفات. Цкъа хьаят хила, юха вуьйш цунна тӀедаьхкина боху тартибехь. ХӀан-хӀа. Вайга хьекъале сурт хӀотталийта. Хьекъале сурт хӀотталуш дац, тӀаккха къадир, мурид, Ӏалим бохуш дерриг а хьайюн ца хилчи, хила йиш йолуш хӀума дац. Иза боху من حيث التعقل, шарт ду иза. فانتفاؤه عن الذات, хьаят бохуш дерриг а затаха, цхьана сущностаха и дӀадаьлчи, дахар бохуш долу хӀума, дийна хилар бохуш долу хӀума дӀадаьлчи, يستلزم, тӀаккха лазим хуьлу тӀедогӀуш дерг хӀун ду? انتفاء الصفات الثلاث, важа кхо сифат, Ӏилма, ирадат, къудрат дӀадалар важиб хуьлу боху. بل انتفاء جميع الصفات, и кхоам хӀун дийцарахь, кхидӀа мел долуш долу, ша мел долуш долу сифаташ дӀадуьйр ду-кх боху, дийна ца хилча. ХӀун дийр ду тӀаккха? وأما الثلاثة التي قبل الحياة, дийна хилар хьаятал хьалхара долуш долу кхо сифат дарий дийцина, къудратти, ирадатти, Ӏилми. ТӀаккха, فلما تقرر, хӀинца и кхоъ дӀадаьлчи, хьавадисех хӀумма хӀунда хир дацара? فلما تقرر عند أهل السنة, суннат олан гергахь сецдош долчу хӀуманна дуьхьа ду хьуна. ХӀунда аьлчи, من أن تأثير قدرته تبارك وتعالى, лекха сийлахь беркате волуш волчу АллахӀ Дела къудратан, цуьнан влияние, цуьнан тӀеӀаткъам, في الممكن, хила тарлуш долчу хӀумангахьа, موقوف على إرادته له, цунна и хӀума лууш хиларца доьзна ду хьуна боху. Къудрат буй? Къудрата, Делан къудрата мумкин долуш долчуьнца хӀоттабелчи, ирадатца доьзна бу хьуна иза боху. То есть лаамма къудрата хьаьнца боьзна бу? Лаамцаний боьзна бу. Лаамо хӀун до вай? Ирадато хӀун до вай? يخصص الممكن ببعض ما يجوز عليه. وإرادته فلا يوجد سبحانه بقدرته, шен къудратцаний, шен ницкъацаний Дала хӀума хьахулуьйтуш ма дац хьуна, أو يعدم بها, оцу шен ницкъацаний АллахӀ Дала хӀума кхалхош ма дац хьуна, дӀадоккхуш ма дац хьуна, إلا ما أراد وجوده أو عدمه, шена хила лиънарг я шена ца хила лиънарг. ХӀинца хӀара Ӏибарат дуй, فلا يوجد бохуш дерг а, кхул хьалхара долчу Ӏибаратан шархь ду шуна. ХӀинца хӀокхунца зависим бу аьлча, типа Делан сифат, къудрат, ирадатца зависим бу бохуш дерг цхьа Ӏаджз, гӀорасизалла маьӀна дуй? И тардолуьйтур ду цо вай нийса маьӀна хьа ца даьккхича. Делан къудрат ирадатах зависим бу бохург дац иза. Мавкъуф бохург, цунах боьзна бу боху маьӀна хӀун ду? ХӀара цо динарг ду-кх. АллахӀ Дала шен къудратцаний, шен ницкъацаний хӀума кхалха а ца до, хӀума кхолла а ца кхуллу, шена лиънарг бен. И кхолла я и кхалхадан. Шена лиънарг бен, и бохург ду иза. КхидӀа доьлху вай. وإرادته تعالى له. وإرادته تعالى له. Делан ирадат, Делан лаам буй, موقوفة على العلم به. Делан Ӏилманца боьзна бу иза. ХӀунда? لاستحالة القصد إلى غير معلوم. لا يقصد الله سبحانه، يعني الإله لا يقصد المجهول. ولو قصد المجهول لا يكون إلها. ТӀаккха лаам буй, хьанна тӀебоьрзуш бу? Далла хууш долуш долу хӀума. Далла хиъна хӀара хӀума ша кхуллур дуй. ХӀокху барамехь, хӀокху сифатехь, тӀаккха оцу Делан Ӏилмане шена хаарий терра Дала лаалийна, шена лаарий терра Дала шен ницкъаца хӀума хьакхоьллина. فلو انتفى العلم, Ӏилма дӀадаьлчи, انتفت الإرادة, лаам дӀабер ма бу. ХӀинца и хӀума цунна хууш ца хилчи, хууш доцуш долу хӀуманна тӀе хьан лаам тӀебоьрзур бац. Хьо цхьа некъахьа, хьо мажхӀул долуш долу хӀума лаха, хьайна хууш доцуш долу хӀума дан, хьан лаам цунна тӀебоьрзур ма бац. Лаам хьанна тӀебоьрзуш бу? Хьуна девзаш долу, хьуна хууш долуш долчу хӀуманна тӀебоьрзуш бу лаам, хьан ирадат. فلو انتفت الإرادة, лаам дӀабаьлчи, انتفت القدرة, къудрат дӀабер бу-кх тӀаккха. ولو انتفت القدرة, ницкъ дӀабаьлчи, къудрат дӀабаьлчи, لما وجد شيء من الحوادث. ТӀаккха хӀокху Ӏаламах цхьа а хӀума хир дацара. وعدم وجود شيء منها باطل بالمشاهدة. Ӏаламах цхьа а хӀума ца хилар, Ӏаламах хӀума дац бохуш дерг доьхна къамел ду. Вайн гуш ду и доьхна хилар, вай бӀаьргаш гуш ма ду, хӀара Ӏалам дуй. فما أدى إليه, цо, тӀаккха цуьнга озош долуш долу хӀума дара, وانتفاء شيء من الصفات الأربع. ХӀинца, وعدم وجود شيء منها باطل بالمشاهدة боху. فما أدى إليه, цо тӀаккха шега озош долу хӀума хӀун дара аьлча, وانتفاء شيء من الصفات الأربع عن ذاته تعالى, АллахӀ Делах диъ сифатех, масала, дуьйцуш хила долуш долу царах цхьаъ ца хиларе, цо кхачош дерг дуй, иза باطل بالمشاهدة боху. وعدم وجود شيء منها, дехьа ваьлла со. فما أدى إليه وانتفاء شيء من الصفات الأربع عن ذاته تعالى باطل. وإذا بطل ذلك, и доьхна хилар билгалдаьлчи, тӀаккха АллахӀ Дела сифатех, диъ сифатех цхьа сифат царех доцуш ду бохуш дерг, батӀил ду бохуш дерг дуй, и доьхна хилча. وإذا بطل бохуш дерг хӀун ду? وإذا بطل ذلك, и ذلك бохуш йолу дамир хьаьнга йоьдуш ю? Кхул хьалхара йолуш йолу жумла маьӀна дуй? فما أدى إليه وهو انتفاء شيء من الصفات، انتفاء شيء من الصفات боху. وإذا بطل ذلك، أي إذا بطل انتفاء شيء من الصفات الأربع. إذا بطل انتفاء شيء من الصفات الأربع, цуьнга йоьдуш ю иза. Дела оцу диъ сифатех цхьа сифат дац бохуш дерг батӀил хилчи, وجب اتصاف ذاته العلية, тӀаккха АллахӀ Дела بالصفات الأربع, и диъ сифат шеца ду аьлла, важиб хуьлу кхунна боху тӀаккха. وهو المطلوب, и ду-кх вай сацо гӀерташ, вай лоьхуш дерг. وهذا البرهان, хӀара бурхӀан вай дийцина долуш. Кхийтина шу от именно ахьлу сунна вал жамаӀан гергахь, именно от хьаят бохуш дерг кхийтира вай. Юха цул тӀаьхьа цо разбор йинарг, важа кхо сифат дара вай, Ӏилми, ирадати, къудрати. ТӀаккха Дала шена хууш дерг бен лууш вац, лууш дерг бен кхуллуш я кхалхош вац. ТӀаккха иштта и ца хилчи, Ӏаламах хӀумма хир дацара, Ӏалам долуш ду, Ӏалам хилар сани вайна хаьа, Делан сифатех хӀумма дӀадала йиш йолуш доций, и дӀадалар батӀил хилчи соцуш дерг хӀун ду? АллахӀ Делан диъ сифат цунна важиб хиллачу хьолехь соцуш хилар ду-кх. وهذا البرهان, хӀара бурхӀан, хӀинца вай дийцина долуш долу и далил, كما تثبت به الصفات الأربع, диъ сифат цуьнан сацаре терра хӀинца вай дийцина долу, تثبت به معنويتها الأربع, цуьнан маӀнави долуш, хӀорш сифатул маӀани ду, маӀна, сифату маӀна, масала, хьаят сифату маӀна ду. معنى قائم بذاته تعالى бохуш дерг ду иза. Цуьнан жамӀ хӀун ду? МаӀани ду. أما الصفات المعنوية هي الأحكام التي تثبت لصفات المعاني. Масала, хьаят сеций АллахӀ Далла, значит, حي. Цуьнан хьаяти хьукм хӀун ду? И хьай хилар ду-кх. Цуьнан а маӀнавийя, نسبة إلى المعنى, цуьнга диллина ду иза. ТӀаккха и бурхӀан вай дийцина долуш долу, маӀани долуш долчу диъ сифатан, хьаяти, Ӏилми, ирадати, къудрати, царна и сацаре терра, тӀаккха, то есть, и хьаят, Ӏилми, ирадат, къудрат, АллахӀ Дела, и диъ сифат иштта и дош хиларе терра, сифат маънавия дуй, хьаййун, Ӏалимун, муридун, къадирун бохуш дерриг а цунна сацар важиб ду хьуна боху. وهي قوله تعالى, и диъ сифат маънавия дош долу. Къадир, мурид, Ӏалим, хьай хилар ду хьуна боху. ХӀунда? لملازمة هذه الصفات المعنوية لصفات المعاني. Мулазама ду цаьршинна юккъахь. Хьаят дерг вуй, и однозначно хьайй ву. Ӏилма шегахь дерг вуй, и однозначно Ӏалим ву. Ирадат шегахь дерг однозначно мурид ву. Къудрат шегахь дерг однозначно къадир, къадир ву. وإذا ثبت الملزوم, малзум хӀун ду вай? Хьаяти, Ӏилми, ирадати, къудрату. ثبت اللازم, лазим соц хӀун ду иза? Хьаййун, Ӏалимун, къадирун, муридун ду. Кхетий вай? Аша, как правило, Ӏамо деза малзум, лазим. И мантикъи истилахьат ю уьш, логический, тӀаккха терминаш ю уьш. Лазим, малзум. ТӀаккха يلزم من ذلك олий вай, значит, важа малзум ду-кх. И лазим долу маьӀна шех хьадолуш дерг дуй, иза малзум ду. Кхузахь малзум хӀун ду? Масала, хьаят ду. ما الذي يلزم من الحياة؟ كونه حيا. Хьай лазим ду хьаятах. ТӀаккха хьаят малзум ду-кх тӀаккха. И Ӏалакъату, тӀаккха ал-Ӏалакъату ллузумия олу цунах. Лазим, малзум. وأما برهان وجوب السمع له تعالى والبصر والكلام. ХӀа, диъ дарий вай сифат дӀадаьлла? ТӀаккха боху иштта хӀун дара вай? Сифатул маӀани кхоъ ду-кх. СамӀ ду, хазар. Басар ду, гар. Калам ду, къамел. Дуй? ТӀаккха, وأما برهان وجوب السمع له تعالى والبصر والكلام. И самӀ бохуш долу сифат, басар бохуш долу сифат, калам бохуш долу сифат, уьш АллахӀ Далла важиб ду аьлла сацам беш долу довод, бурхӀан, فشرعي, самӀий ду хьуна боху. Первостепенно, в первую очередь, цигахь деррига самӀий, шарӀий ду боху. Къуръан ва сунна. Чу-чуьра. ويقال فيه, шарӀий долчуьнгахь, نقلي وسمعي олу хьуна боху. Далил шарӀий дуй цуьнан? Накълий далил олу цуьнан? Хьанна самӀий олу. نقل منقول إلينا, самӀ, самӀан иштта хьакхочуш вайга хьадийцина дош долу. Ва шарӀий бохучунна, как шархь ду и накълий, самӀий бохуш дерг. ويستدل على وجوبها له تعالى, и диъ, и кхо сифат АллахӀ Далла важиб ду далил лоцу, أيضا иштта шарӀий далил царна далил лацаре терра, بالدليل العقلي. Ӏакълий дош долу далила царна тоже рациональный довод яьлла вай, шариатский довод ялоре терра. وسيأتي في كلام المصنف, мусаннифи каламехь и хьадогӀур ду. أما البرهان الشرعي, шарӀехь деана дош долу далил, шарӀий далил, فالكتاب والسنة والإجماع. ИжмаӀ как шарӀ ма дуй иза, من مصادر, тӀаккха, الفقه الإسلامي. ТӀаккха вай исламское право, цуьнан основа хӀун ю вай? Къуръан ду, суннат ду, ижмаӀ ду, къияс ду. ТӀаккха, أما الكتاب فقوله تعالى: وهو السميع البصير. СамӀ, басар, ши сифат хӀокху чу хьадалийна. КхоалгӀаниг калам. وكلم الله موسى تكليما. ХӀинца хьовсалаш, кхо шарӀий хӀунда боху, Ӏакълий ца олуш. العقل يتصور إلها، العقل يتصور إلها وليس له صفة السمع والبصر والكلام. Тамашийна къамел хетар ду-кх и, дуй? Ӏекъале сурт хӀоттало самӀий, басарий, калам бохуш долу сифат шеца ца хилчий, и Дела хила йиш йолуш ву. ХӀунда аьлча Ӏилма дуй, оцо кхачам бойту цо, масала, массо а хӀума хууш верг. ТӀаккха массо а хӀума хууш хилчий, любой хӀума хьо, хьайн лаам хьо чекхбаккха йиш йолуш хилчий, значит, Ӏакълан важиб долуш долу сифаташ уьш ду. لا يتصور العقل إلها بدون هذه الصفات الأربع. Ва амма самӀий, басарий, калам бохуш дерг дуй, и ца хиларх хьекъал хьукман царний Дела, Допустим, вайна самӀ, басар, калам бохуш долу адиллаташ ца даьхкина-кх вайна. هل هذا يقدح في الألوهية؟ لا يقدح. ХӀунда аьлча Ӏилм бохуш долу сифат ду цуьнгахь. وأما السنة, суннатера деана далил, أي الحديث، كقوله صلى الله عليه وسلم، فكقوله صلى الله عليه وسلم: اربعوا على أنفسكم، اربعوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، وإنما تدعون سميعا بصيرا. ومعنى اربعوا على أنفسكم أشفقوا عليها. Къахетийша шайн догӀмашех. ولا تتعبوها, тӀад ма дайша уьш, гӀел ма дайша, برفع أصواتكم, шайн эшарш лакхаяхарца доӀа дечу заман чохь, тӀаккха иштта чӀогӀа кхайкхаш бен, жоп ца хуьлу моьттуш, ца хеза моьттуш, масала. وباء اربعوا مفتوحة ду шуна, ирбиӀу доций хоьтту, اربعوا. اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصم. Ца хезаш волчуьнга кхойкхуш ма дац шу, хьадир воцуш, гӀаиб волчуьнга кхойкхуш ма дац шу. وإنما تدعون سميعا بصيرا. Хезаш, гуш волчуьнга кхойкхуш ма ду шу боху. وأما الإجماع, иджмаӀ, فقد انعقد على أنه تعالى سميع بصير متكلم. Хезаш ву, гуш ву, къамел деш ву аьлла, Ӏеламнехан, тӀаккха бусалбанехан барт хилла лаьтташ хӀума ду иза. إن قلت, ахь алахь: الكتاب والسنة والإجماع إنما دلت على أنه تعالى سميع بصير متكلم. ТӀаккха китабу, суннату, иджмаӀу тӀенисвинарг, и АллахӀ Дела хезаш, гуш, къамел деш ву аьлла. لا على أنه متصف بصفات, хӀинца самиӀ, басир, мутакаллим аьлча хьовсал, маӀнавийя ма ду иза. Вай догӀу лазим бохуш дерг дийцина дерг. А где малзум боху? И аьлла ахь ала тарло боху. Ахь самӀ ду, فله السمع، فله البصر، فله الكلام бохуш дерг дац. Иза тӀе ма ца нисво оцу Къуръано, суннато, иджмаӀо, цо бохуш дерг самиӀ, басир, мутакаллим хилар ма дуй ахь далийна долуш долу адиллаташ. А где, что у него есть صفة السمع, صفة البصر, صفة الكلام? Вот иӀтирад идёт. كما هو قول أهل السنة, суннат ахӀлунна дош хиларе терра, самӀ, басар, калам, АллахӀ Делан дош ву аьлла, хӀара муӀтазилаш дуьхьал деш долу къамел ду хӀара. Цара маӀнави сацадо, маӀани саца ца до цара. МаӀнави саца ца дича-м уьш тӀаккха куфралле чу эгар бара. فالجواب, цуьнан жоп: أن أهل اللغة, лугӀатан ахӀлу, لا يفهمون, уьш ца кхета, من سميع бохучу дашах, وبصير бохучу дашах, ومتكلم бохучу дашах, хезаш верг, гуш верг, къамел деш верг, исм, тӀаккха сифа мушаббаха, масала, исм фаӀил. إلا ذاتا, ахӀлу лугӀате ца кхета оцу дешнашех, إلا ذاتا, масала, цхьа зат, адам делахь цхьа дегӀ хуьлийла иза, я цхьа сущность хуьлийла иза, متصفة, шен сифат долуш бен, بالسمع, хазарца, والبصر, гарца, والكلام, къамел дарца. Ахь самиӀун хьанах олу, дера олу шегахь самӀ долчух. СамӀ хилчий бен ма, лазим ца хуьлу, малзум хилчий бен. АхӀлу лугӀа кхетам и бу. Лазим ца хуьлу, малзум хилчий бен. Цхьанне кепара лазим хила йиш йолуш дац. СамиӀ ца хуьлу, самӀ хилчий бен. Басир ца хуьлу, басар хилчий бен. Мутакаллим ца хуьлу, калам хилчий бен. И боху цо. АхӀлу лугӀати и кхетам бу иза. И даже не только ахӀлу лугӀа, вай Ӏакълий дош долу далил дуй, иза а ду вай цуьнан царна тухуш дерг. لأن من لم يقم به وصف, шеца васф доцуш верг вуй, самӀ хуьлийла иза, басар хуьлийла иза, тӀаккха калам хуьлийла иза, لا يشتق له, цунах хьа ца доккху хьуна, васф шегахь доцуш верг вуй, оцу васфах васф ца хилча, оцу затехь и васф ца хилча. Масала, Ӏилм дуй, Ӏилм ца хилча, Ӏилм бохуш васф, сифат ца хилча, жахӀил ма вуй, هل نشتق له صفة كعالم؟ عندنا ذات صاحبة جهل مركب, масала. ЖахӀлал йолуш цхьа дегӀ ду-кх вай, дуй? Цунна Ӏалим эр дуй вай? هل نشتق له صفة كعالم؟ لا. ХӀунда аьлча цуьнгахь дац и. لا يشتق له منه اسم. Исм юй, Ӏалим аьлла, СамиӀ аьлла, оцу васф цуьнгахь ца хилча, цуьнан исм хьа ца йоккху вай. فلا يقال قائم ца олу вай, إلا لمن اتصف بالقيام. ГӀаьттина ву аьллачун гӀаттар бохуш долу маьӀна, гӀаттар бохуш долу масдар ма ду вай къиям. ГӀаттар бохуш долу хӀума шегахь сецна волчун бен ца олу вай, гӀаьттина ву, قائم. ولا قاعد ца олу вай, ваха хиъна Ӏаш верг вуй, إلا لمن اتصف بالقعود, ваха хиъна, ваха хаар бохуш долу хӀума шегахь сецначун хьокъехь бен ца олу-кх вай, قاعد. وهكذا, кхидӀа иштта любой дош хьалаца, дӀагӀо кхидӀа. فاستدلال المؤلف, муаллиф, мила ву хӀара? Сануси. Цуьнан, цо далил лацар, وغيره, и воцчун, и воцчу кхечара, вай ахӀлу сунна бохуш болчу Ӏелам наха, من أهل السنة, بالكتاب, китабца а цо истидлал дар. والسنة, суннатца а цо истидлал дар. والإجماع, иджмаӀца, так как китаб, сунна, иджмаӀ в качестве аргументации ялийнарг цо, самӀ, басари, калами Дела ду аьлла. إنما يعنون به, цара цунах лууш дерг ду хьуна, الاستدلال بها, цара царна далил лацар, مع اعتبار ما فهم أهل اللغة. ЛугӀат охӀла буй, церан кхетаман тергам барций цхьаьна. Китаб, сунна, иджмаӀ ду, самӀ, басар, тӀаккха калам Дела хиларехь вай далил лаьцнарг, ولكن باعتبار ماذا؟ باعتبار فهم أهل اللغة. Ӏарб мотт лугӀатан охӀла буй, церан кхетамца, через понятие أهل اللغة, далил лаьцна китабца, Къуръанца, суннаца, иджмаӀца. لا الاستدلال بها وحدها. Не просто так, децӀен ша китаб, суннат, иджмаӀ хьалаьцна, цуьнан далил ца лаьцна цо. وأما الدليل العقلي, Ӏакълий дош долу далил, على وجوب السمع له تعالى والبصر والكلام. Ӏакълан муха далил далор ду? АллахӀ Дела самӀ хезаш ву, гуш ву, тӀаккха мутакаллим ву, калам бохуш долу сифат цуьнгахь ду аьлла. فهو ما أشار إليه بقوله, имам Санусичо шен дашца ишар динарг ду иза, وأيضا иштта لو لم يتصف بها. И сифаташ цуьнгахь ца хиллехьара, لزم أن يتصف بأضدادها. Дуьхьал долуш долчу маьӀнашца, дуьхьал долуш долу сифаташ дуй, цаьрца куц хӀоттаделла хилар важиб хилар боху. وهي نقائص. Уьш эшаме хӀумаш ду уьш. Масала, тӀаккха самӀан дуьхьал хӀун ду вай? Ас-самам ду, ца хазар. ТӀаккха басар дуьхьал хӀун ду вай? Ал-Ӏама, бӀаьрзе хилар ду. ТӀаккха калам дуьхьал хӀун ду вай? ТӀаккха ал-бакм, къамел ца деш хилар ду. Накъаис ма дуй иштта? Адамийн хьакъахь накъс ду и, масала. ТӀаккха цхьадолу хӀума адамийн хьакъахь накъс дерриг а, вай хьокъехь камал дерриг а Делан хьокъехь накъс долуш хуьлу. Вай хьокъехь камал дерриг а Делан хьокъехь, масала, накъс долуш хуьлу. Масала, вай хьалхо, масала, дае, кӀанте вовшийн хьашт хилар агӀор вай цуьнан тергам бичи, как, и маьӀна вай Деле дуьстичи, накъс, Ӏаджз ма дуй иза. Ва амма, наха, доьзал болуш верг доьзал боцчуьнга ахь вуьстичи, بالنسبة إلى الوالد, камал ма дуй цуьнан хьокъехь. Дика хӀума ду и, хаза хӀума ду и, сийлахь хӀума ду и, беркате хӀума ду иза, камал ду иза. وأما بالنسبة إلى الله, накъс ду иза. والنقص عليه تعالى محال, тӀаккха эшаме долуш долу сифат Делан хьокъехь мухьал ду, хила йиш дац. فما أدى إليه, тӀаккха цо шега озош долуш долу хӀума, وهو عدم اتصافه بها, тӀаккха и АллахӀ Дела, и вай дуьйцуш хила долуш долу сифаташ шеца хӀоттаделла ца хилар. يكون محالا, иза мухьал хуьлу. فثبت وجوب اتصافه بها, самӀаца, басарца, каламца куц хӀоттаделла важиб хилар саца хьуна, وهو المطلوب, и лохуш дерг ду хьуна боху. ХӀинца имам Санусичо: وأما برهان وجوب السمع له تعالى والبصر والكلام فالكتاب والسنة والإجماع, аьллий цо? Шарихьо فشرعي олуш. имам Санусичун нассах, цуьнан къамелах шарихьо, шуррахьаш хьадаьккхина вай хьалха дина хилла долуш долу къамел, хӀокху кхаа сифатийн хьокъехь, тӀаккха далил аслу шарӀи ду, Ӏакъли и слабый дерг ду. Вукхунна аслу дуй, слабый бохург ду, важа санна чӀогӀа тӀе нисвеш дац-кх и сифаташ, хӀинца кхузахь насси долчо чӀогӀа тӀе нисвеш ву хьо, и Делан сифаташ уьш хиларехь, хьуна кхетамна, хьо кхеторна а дуй. ТӀаккха танбихь хӀокху хьадогӀур ду иза, хӀокху могӀанехь доьшу вай иза. وكما تثبت الصفات الثلاث بالدليلين المذكورين, и хьахийна долуш долу шина далилаца, и кхо сифат АллахӀ Далла сацаш хилчи, تثبت بهما معنويتها. Иштта маӀнави долуш долу сифаташ совцахьа боху الثلاث, шаьш кхоъ хила долу. وهي كونه تعالى, хӀинца уьш лазим долуш долу маьӀнаш дарий, سميعا بصيرا متكلما. СамӀ, басар, калам АллахӀ Далла сецчи, и самиӀ, басир, мутакаллим хилар сацаш ду хьуна, لملازمتها, оцу маӀнави долуш долу сифаташ, уьш хӀоттаделла долун дела хьа ца кхаьчна, للمعاني, маӀани долуш долу сифаташна. تنبيه. ХӀинца вай дуьйцун долуш долу танбихь дуй, кхузахь накъли долуш долу далил дуй, أقوى من الدليل العقلي хилар къамел ду кхузахь догӀун дерг. Накъли долуш долу далил Ӏакъли долчул чӀогӀа ду кхузахь. И аларчу шу иза. العمدة, тӀетовжар дуй вай бух. في إثبات السمع والبصر والكلام له تعالى, АллахӀ Далла самӀ, басар, калам бохуш долу сифат сацадарехь, хезаш ву, хазарий, гарий, къамел дар бохуш дерг. هو الدليل الشرعي ду хьуна боху. Ӏумдат. وأما الدليل العقلي فضعيف ду боху, гӀийла ду боху. لاحتمال أن يكون عدم الاتصاف بها نقصا في حقنا. Масала, самӀ, басар, калам бохуш долу сифат дуй, вайгахь ца хилча ду иза Ӏаджз, накъс бохуш долу маьӀна дуй. فقط, масала, كعدم الزوجة وعدم الولد. Масала, завжат, хӀусамнана ца хилар, доьзалхо ца хилар. فإنهما نقص في حقنا. Вай хьокъехь накъс ду иза, эшаме хӀума ду иза. ولا في حقه تعالى, Делан хьокъехь накъс ма даций. لما تقدم, хӀунда даций Делан хьокъехь накъс? لما تقدم, хьалха дийцина долуш долчу хӀуманна дуьхьа. ХӀун дара аьлчи, من وجوب الغنى المطلق له جل وعلا. الغنى المطلق. ТӀаккха القيام بنفسه, الغنى المطلق дуй, АллахӀ абсолютно цхьанний хӀуманний хьашт вац бохуш долу хӀума, и важиб хилла сецна дела, Делан хьокъехь эшаме хӀума дац иза. وقد أشار الشيخ إلى ضعف الدليل العقلي. Ӏакъли долуш долу далил даӀиф ду аьлла, мусаннифо, шайхо, имам Санусичо ишара дина, بتأخيره, и тӀаьхьатеттарца. ТӀаккха далил Ӏакъли дуй, тӀаьхьа ма далийний кхо. Китаб, суннат, ижмаӀ хьа далийна. ТӀаккха Ӏакъли долуш долу далил тӀехьа далийна цо. Вукхунна хӀун дина цо? Ӏакъли долуш долу далил и أقوى ду من حيث الإثبات. Хьуна стаге и АллахӀ Дела цхьаъ хиларехьа оцу агӀор. Ахьа мулхьидийн къамел де, Къуръан чохь Дала боху, мила вара иза, цхьа отрывок яра суна гина и, Кувайтера. Мила ву иза? Цхьа ваххабист. Ӏусман Хамиси ву иза. Цуьнга хаттар деш ву цхьа хӀинца. АллахӀ Дела цхьаъ ву аьлла. Керстаган доказать муха дийр ду? Муха доказать муха дийр ду? Дала Къуръан чохь аьлла-кх ша цхьаъ ву боху. Вай вукхо Къуръан признать деш ма дац. Къуръан признать деш хилча, кхо хоьттур ма дац, Дела цхьаъ вуй бохуш, тӀекхиа гӀерташ цо къахьоьгур ма дац цо. Цундела иза жахӀлал ю иза. И Ӏилмул калам суна схьахетарехьа, и шайн программа хила хир йолуш ю, и английский, Саудовская Аравияхь къаьстина Ӏилмул калам, Ӏилмут тавхьид Ӏамо ма-деззара ца Ӏамадайта дац. И Ӏамо ма-деззара ца Ӏамадичи, атеизм яржаш ю. По статистике, уггар дукха илхьад, атеизм бусалба махкашкахьа Саудовская Аравияхь ю баккха. Ма йоккха дакъазалла ю и. Ирча кхаъ бу иза. Маккахь, Мадинатахь, ши хьарам йолуш йолу меттиг ма ю иза. Вот именно, тӀаккха хӀара къамел, хӀара Ӏилма, хӀара Ӏилмул калам, Ӏилмут тавхьид, Ӏилмул Ӏакъида. ТӀаккха, вай даже хьуна шайтӀано шеконаш хьуна, цхьа шубухӀаташ я, цхьа шеконаш хьуна дагаяьккхичи, так, хьекъал санна ойла йира юкъахь. Хьажа? Иштта. Иштта массо а версеш охьа ма яьккхина хьуна. ТӀаккха хьан хьекъалан къобалдан атта долу хӀума дуй, цуьнан къанаӀат, убеждённость стагана атта хуьлу боху и дӀаяхьа. Хьан ийман оцу агӀор чӀагӀлуш ду. Хьан ийманна гӀо деш ду цо. Хьуна синтем хуьлуш бу. Конечно, хьуна синтема, цуьнан оцу синтеман бух, хьан синан паргӀато, иза Дала хьуна луш долу тавфикъ, Дала хьуна луш долу хӀидаят, Дала хьуна луш долуш долу ийман дуй, цо бен деш дац. ХӀорш мел чӀогӀа вай дешарх, хӀоршан бахьанаш бен дац. Имам ГӀазаличо ма-аллара: «المنقذ من الضلال». ТӀаккха чӀогӀа дуьйцу-кх цо, ша, масала, бакъо лахар аравалар дуьйцуш, тӀаваиф яц, уьш юьйцуш. Бакъ йолуш йолу тоба, харц хила йолуш йолу тобанаш, массо а уьш кегийна ша, массеран адиллаташ, ша полностью дерриг ваьлча, Дала хьабелларг бен синтем ца гарий шена аьлла-кх цо. Дала хьабелларг бен ма, Дала делла тавфикъ, Дала делла долуш долу хӀидаят, цо хьабелла хила болуш болу синтем бен бац. До, хӀара, тӀаккха, «فاعلم أنه لا إله إلا الله» аьлли Дала. Ӏилм хӀун ду тӀаккха? И АллахӀ Дела цхьаъ хилар хаалахь, довзалахь, Ӏамаделахь боху Делан омра ду иза. ТӀаккха Ӏилм хӀун ду? ТӀаккха васаилул Ӏилм хӀун ду? АллахӀ Дела цхьаъ хилар довза бан боху вайга Дала. ТӀаккха и довзар некъ буй, иза Къуръанций, пайхамар суннатций, яъни шариӀат некъаций, Ӏакълий долуш долу далил некъаций. Вот и цундела имам Абул-Хьасан ал-АшӀари, имам Абу Мансур ал-Матуриди, цаьршинна превосходство шен замане хьаьжжина, замано требовать деш долу обстоятельствашка хьаьжжина, бина болуш болу болх бу цигахь дона. Накълий долуш долу далилаш, Ӏакълий долуш долу далилаш царний Ӏедина, дӀо, тӀаккха мулхьидинаш хуьлийла уьш, тӀаккха шубухӀаташ яржош болуш болу нах хуьлийла уьш, царна дуьхьал доккхуш долуш долу герз дуй, и бен мунасиб дац. Ахьа декъа цӀена, хьо Дала боху Къуръан чохь, пайхамара аьлла бохуша, хьо и адиллаташ, хьо нахе дӀадуьйцуш, хьо лелаш хилчий, уьш цхьанне кепара цара хьекъал царний ойла яц. Или хьоьгахьа муха хьекъал хила деза? Оцу Къуръан, вот именно хьалха дийца а дийцира вай иза, имама Абул-Хьасан АшӀаричо ЛумӀа олуш долу шен жайнахьа, цо просто цуьнан первый цхьа баб дуй, цо первый къамел да, первый тема юй, цо первый страницах. Цо любой мулхьид, любой мулхьид, любой атеист гор вогӀуьйтур волуш къамел ду цуьнан чохь. Простой метод, простыми словами, простой примераш хьаяккхоша, уьш, хӀинца цо дуьйций, дуьйций, дуьйций меттехь хӀун элира вай? Сехьа хӀун элира вай меттехь? Бурханул вахьдани ва хьадалоша, адилла Ӏакълия хьадалин, хьадалин, бурханут таваруди, бурханут тамануӀ хьадалин. Миччуьра хьадаьккхина ду иза? «لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا», элира цо. А ва мулхьидега, тӀаккха АллахӀ Дела цхьаъ ву, хӀунда ву, дера ву, Дала Къуръан чохь аьлла, ши Дела хиллехьара, Ӏаламах хӀумма хир дацара. Хьан верза а ду-кх хьо вукхо, собар де, ты мне докажи, что это Делан къамел хилли хьалха, и Дела хилар доказать де суна. Со Дела хиларх тешаш ма вац, бах цо. ТӀаккха Дала доьссина долуш долчу Къуръанах, каламах со тешаш вале хьалха, и Дела хилар, юха и цхьаъ хилар, и бен ваа воцуш, ахь суна доказать дехьа аьлча, тӀаккха хӀун дан деза? Бурхану, тӀаккха ал-вахьдани вадира вай дийцина долуш долу. Масала, вай хьалха дийцина долуш долу. Бурханул вахьдания. ТӀаккха полностью хьажал, иштта, иштта, иштта хьекъало хӀун боху? Шу философский, мантикъи правилашкахь, тӀаккха муъмин волчо, мулхьид волчо, примерно, ижтимаӀун накъидайни мухьал Ӏакълан ду, тахьсилул хьасили мухьал Ӏакълан ду, ижтимаӀу муассирайни Ӏала асарин вахьидин мухьал Ӏакълан ду. هذه القواعد العقلية متفقة بيننا، بين أهل الإيمان وأهل الإلحاد. Оцу лугӀатца ахь, оцу хьекъалца ахь хитӀаб дичи, ахь даӀват дичи, цуьнах цхьа пайда бала тарло-кх, тӀаккха бахьана хила тарло-кх цуьнах Дала, тӀаккха цуьнан дог ийманна дӀаделла. والحمد لله رب العالمين.